Guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang. Jumpa lagi bersama saya di channel. Guys, ini ayam usia sebulan lebih. Jenisnya jenis apa namanya? Jenis KUB ya. Ini dari DOC ya, mudah-mudahan sehat. Oke, udah. Di kandang bawah nih ada si ini sama saya nih. Oke guys, ini ayam abah ya yang paling lama di sini. Gede nih. Seru ya guys, ini dari DOC ya. Ayam abah dari DOC nih. Udah ini ya, kalau yang tahu abah gemuk ini. Kalau si Boboy, namanya Boboy ya. Oke Boboy, makasih. Ini kuncinya, udah ditarik.